Це тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гицько. На жестову мову перекладає Моніка Соробей. У День Збройних сил України ми поговоримо про те, як змінилася українська армія з 2014 року і чому навчають тих, хто у випадку загрози захищатиме Харківщину. Її студії військовий, учасник антитерористичної операції у 2014-2015 роках, а нині командир 125-го батальйону територіальної оборони Харківщини Ігор Кулепетов. Вітаю вас, пане Ігоре. Пане Ігоре, ваш армійський досвід почався ще з Радянського Союзу, тоді ви навчалися і служили. Розкажіть, а де ви навчалися і де служили? Я закінчив Вище воєнне училище, Вища воєнна команда інженерного училища ракетних військ стратегічного призначення. І дальнішу службу після окончання училища проходив Красноярський край, ну, на той момент ще Совєтський Союз. До 93-го года. После известных событий мы смогли перевестись на Украину. Но поскольку данный вид войск оказался ненужной Украине, да, при подписании Будапештского меморандума. Когда Украина отмовилась от ядерной зброи. Да, да, да. Так. И остались мы в резерве Министерства обороны, ну и закончилось тем, что стали жить гражданской жизнью, ну, я в частности. А потом пришел 2014 рік, и как вы повернулись в армию? 2014 год, да, он ознаменовался очень неприятными событиями в плане важных событий, которые проходили в том числе и в городе Харькове, и в Донецке, и в Луганске. На площади, будем говорить так, познакомились мы с группой ребят, в том числе с Александром Мельниченко. Вы имеете было... на увазе на Майдане Свободы тут, в Харькове? Так, да, в Харькове. Где-то ближе к июню-июлю месяце, когда уже более-менее тут устаканилась ситуация, наша группа была принято решение выдвигаться в сторону военных действий. Це була третя хвиля мобілізації, так? Скоріше всього, даже, наверное, вторая. Попали ми вже в вооружені сили, благодаря знайомству з нашим будущим командиром Константином Югіним. Попали сразу в розвідроту і знаходились в Краматорську, да, і оттуда виїжджали на, ну, всі, будемо говорити так, сложні участки. Яким було ваше враження від української армії у 2014 році після 10-річної перерви? Як є, кажіть? Сложний вопрос. Я не задумувався на той момент, коли я жила гражданською життю, що я вернусь в вооружені сили. Ну, видя, як со стороны взгляд ще, да, событий, до событий 2014 года, ну, как бы не очень позитивно, возможно, было отношение к вооруженным силам, но когда мы попали в зону АТО и увидели в том числе и добровольцев, и ребят, которые находились в батальонах территориальной обороны, их подъем, их желание защищать Украину, мы поняли, что у такої армії буде будущее. Але на той момент, якою вона була, з оснащення, ми пам'ятаємо, скільки довелося працювати волонтером, щоб одягти першу хвилю. Однозначно, діти ми були, хто що мог. Звісно, волонтери дуже сильно допомагали нам. І так продовжалось десь, мабуть, до кінця 14-го, початку 15-го року. А як щодо боєздатності армії на той момент? Окрім бойового духу, потрібні ще навички, потрібні командири, які розуміють, як правильно все організувати. Як було з цим? Да, многие командиры батальонов тоже пришли с того же Майдана и просто с гражданской жизни, с резерва. И приходилось учиться на ходу. Было, конечно, возможно было и много ошибок, но учились очень быстро. Тобто на момент 2014 року армія не була готова до тих дій? Я думаю, що ні. Ну, ваша думка. Я думаю, що не була готова. Коли ви побачили і відчули перші зміни, коли ось це вже починає рухатися в тому напрямку, куди потрібно?
Наверное, вот конец 2014 года, начало 2015, когда мы уже попали на Мариупольское направление и взаимодействие с другими подразделениями, мы увидели, что оснащение, техника, вооружение более-менее стало пригодным для противостояния. Це були якісь точкові такі зміни, чи це було вже початком тенденції? Це була тенденція, тому що от я розкажу на своєму опиті, я їздив кілька командировок, іменно отримати техніку для нашого підрозділення, в тому числі на Ніколаївський бронетанковий завод. Саботажа не було ніякого абсолютно, навіть допомагали нам, отримав техніку. Якби я, допустим, не залишився ще там на два дні, мы бы признали просто технику без вооружения. А начальник штаба посоветовал, говорит, вы останьтесь, 145-го ремонтного полка, останьтесь еще на пару дней, и вы сможете получить и вооружение, вы приедете не пустые. Ну, было приятно, когда мы на арсенале приехали и привезли уже с пулеметами. Руководство было, будем говорить так, довольно, то, что приехали машины не пустые. И видя те танки, которые получили с Крыма, да, в каком они были состоянии, и волонтерская организация «Крылья Феникса», которая помогала восстанавливать, я понял, что мы справимся с этой ситуацией. Ну, це спільно з волонтерами, з підтримкою людей. Волонтери дуже сильно допомагали. Да, ну, волонтерам допомагала вся Україна практично. Так. Це було ручне управління, так? Залишитися на пару днів і ви отримуєте. А коли запрацювала система? Чи бачите ви, що на сьогодні вже запрацювала системна робота в армії є? 15-й рік показав, що вже все вийшло в норму. Включилися механізми. Так, да, механізм включився, обезпечення вооруженням, боєприпасами, технікою, одеждою, питанням, ну, було вже доволі... Довольно, ну, ми удивлялися, що так швидко змогли перестроїтися. А сьогодні ви бачите ситуацію в армії? Ну, ви звільнилися тоді? Демобілізовані були у 15-му році, так? Ні, в 16-му. Дело в тому, що в 16-му році було прийнято рішення, що армія переходить на контрактну основу. Що вже не буде волна мобілізації і повністю на контрактну основу. Я прийняв рішення демобілізуватися. Ну, понял, что как бы не смогу без армии, и все-таки подписал контракт и продолжил уже в качестве офицера контрактной службы, службу в армии. Вы же відчували себе потрібними? Це не була така ситуація, як до 93-го року? Да. Вже було де залишатися за вашими відчуттями? Ну, однозначно... Достаточно было чувство, что я нужен армии и надо помогать. И я вам скажу, что очень многие ребята, которые позаканчивали контракты, все равно возвращались и продолжали, подписывали новые контракты. И... Чему? Чему? Ну, вопрос сложный. Несколько аспектов я в этом вижу. Во-первых, там уже как бы образовывается своя семья военная. Это по-первых. Второе, ну, многие не перестроились, возможно, побывав в зоне АТО и вернувшись в гражданской жизни, они, ну, многие ребята, они не смогли найти себя в гражданской жизни. Есть такой вопрос, момент такой довольно сложный. Я то же самое ощущал в 2014 году, когда попал после ранения в Харьков. Мне было непонятно, как люди живут. Тут. Веселятся, да, живут там, празднуют и все остальное. Было дико. Ну, пришлось заставить себя как-то понять, что здесь гражданская жизнь, там, грубо говоря, работа. Работа заключается в том, что мы защищаем Родину. Ще під час своєї служби в тоді це була антитерористична операція, ви у себе в підрозділах вже запроваджували такі маленькі зміни власними руками? Подразділення... Постоянно пополнялось новыми военнослужащими. Приходилось подсказывать ребятам, что надо делать, как надо делать. Технику ремонтировали сами иногда, и оружие добывали иногда сами.
Ребята... Я перепрошую, а як ви добували самі зброю? Це розвідка так цим займалася? Чи це було типово для всіх підрозділів? Понимаете, ну я вам скажу, ну мы уже оговаривали этот вопрос, что 14-й год, да, были сложности с вооружением, ну вот именно что разведка, ну мы довольно-таки часто бывали в серой зоне, в нулевой зоне, и вооружение там, и были и танки разбиты, и все, что хочешь, и наши, и противника, и, допустим, не было зазорно снять с разбитого танка крупнокалиберный пулемет и использовать его для защиты государства. Чи достатній вже рівень змін відбувся для того, щоб сказати, сьогодні армія України боєздатна? Ну, самі условия, которые сейчас, которые мы попали, время, которое мы проживаем, это обуславливает изменения вооруженных сил. И они действительно изменились, изменился подход качественный, и в том числе офицеров управления. И нас заставляет изменять структуру вооруженных сил, то, что мы стремимся к НАТО. Это одно из условий, что мы должны меняться. Я считаю, что мы эти условия выполняем. И по примеру, израильская армия, она и народ живет долго уже в войне, они уже привыкли к этому. Мы тоже берем опыт и с израильской армии, но ближе мы, скорее всего, тяготеем к странам Прибалтии и Швеции. Вы имеете на увазі модель збройних сил модельных, Украины? Модель збройних сил, и, ну, я имею в виду даже, скорее всего, территориальную оборону, в которой я сейчас вот нахожусь, я сужу из этого, что как вот развивается сейчас территориальная оборона. Чому ви пішли у територіальну оборону? В принципі, у вас був вибір, де служити після демобілізації? Чому саме територіальна оборона? Смотрите, после демобілізації я подписав контракт і проходив службу на посаде заместитель районного комиссара именно по территориальной обороне. Це ваш був вибір, чи це просто було вільне місце? Ну, это было, ну, куда назначили, будем говорить так. Куда сказали, там приступили к выполнению своих обязанностей. И мне это понравилось. Я понял, что будущее есть в территориальной обороне, хотя на тот момент еще не было батальонов и бригады территориальной обороны, были отряды территориальной обороны. В 2018 году вот мы видим изменения. В каждой области Украины организованы, сформированы бригады территориальной обороны, и в их состав входят несколько батальонов территориальной обороны. Ви командир одного з таких батальйонів. І чим це відрізняється нинішня територіальна оборона від батальйонів територіальної оборони 2014 року? Смотрите, ну, батальйони територіальної оборони в 2014 году, ну, будемо говорити так, там від кожної області було по несколько батальйонів, ну, по одному батальйону, да, і... На Харківській області це був 22-й батальйон, да, і реалія на той момент сложились такові, що їм прийшлось вступить в зону АТО и выполнять свои функции там. Ну, не было достаточно сил на тот момент, чтобы, ну, этого не произошло. Сейчас, повторюсь, в каждой области развернута бригада территориальной обороны. В состав ее входит несколько батальонов территориальной обороны. Это, будем говорить так, несколько районных центров по Харьковской области и точно такие же в других областях. И их функции и задачи – это 5 задач территориальной обороны. Вот они очень сейчас, важно тот момент, что они перекликаются с вот военным положением, которое введено. Да? То есть это функция охраны и защиты государственной границы, охрана, оборона объектов определенной категории. Это поддержание правового режима военного времени,
это обеспечение надежного функционирования государственной военной власти. И это одна из задач, это борьба с диверсионно-разведывательными силами. Ну, я так розумію, це завдання системи територіальної оборони. А цікаво, в чому завдання батальйонів територіальної оборони? Батальйони, загонів і бригади? От вони будуть виконувати ці функції, так точно. Але ж для того, щоб боротися з диверсійно-розвідувальними силами, потрібна спеціальна підготовка. Ви на збори резервістів у територіальну оборону, на збори входять у нас резервісти другої черги, так розповідав, черги, да. Розповідав військовий комісар Юрій Калгушкін минулого тижня у цій студії. Друга черга? Вторая очередь. Ну, смотрите, не всі люди, які пройшли волни мобілізації, служили в цей срок в своїх частях, не всі, будемо говорити так, стали пригодними, повністю пригодними к воєнній службі. Через поранення, через вік? Поранення, здоров'я, возраст, несколько аспектів, які ну, не дозволяють їм бути резервістами першої очереди. Вони можуть бути, вони переходять в резерв второй очереди. І точно так же люди, які були в воєнкоматі на резерві, не проходили службу в ці роки, допустим, проходили срочну службу раніше. Двічі на рік мають проводитися навчання у підрозділах територіальної оборони. Я правильно говорю? Це планові навчання. Планові збори. Чи можливо за ці планові збори навчити людей протистояти диверсійно-розвідувальним групам, наприклад? Чи яке вони навчання проходять під час цих зборів? Ну, смотрите, опять-таки, ті воєнобов'язані, які в запасі знаходяться і приписані к нашим батальйонам, у них є своя воїнська специальность. Мы на должности подбираем тех людей, которые соответствуют. То есть они проходили службу там, в развед каких-то подразделениях, десантные подразделения, еще что-то. И они уже имеют какой-то опыт. Да? Таких людей мы ставим, таких военнообязанных мы ставим на должности управления. Это командир отделения, командир взвода, командир роты. Понятно, что не в полном объеме можем мы сейчас пока донести до людей именно наш опыт, наши знания. Сейчас предусматривает расширение штата батальона, именно управления. Туда будет введена должность инструктора. Далее с командирами рот и командирами взвода офицерским составом будут проведены отдельные сборы еще. Проводятся сборы 12-двухнедельные, помимо наших сборов с резервом второй очереди. Ну, я думаю, все получится, как бы, ну, мы пока сейчас мы на стадии, на начальной, да, и сборы, которые вот мы проводили в сентябре месяце, показали, что ребята, которые попали к нам, да, на эти сборы, военнослужащие запаса, они с интересом прошли эти сборы, и очень многих это подвигло подписать контракты в резерве с данным батальоном. То есть они поняли, что они нужны армии. Подписав контракт, они понимают, на какой должности они есть и что они должны. Тобто вони залишаються у резерві, але раптом що, вони вже знають, на якій посаді? Вони ж туди, да, вони живуть гражданською життю, ходять на роботу, вчаться, сім'я, діти, все остальное. Но вдруг буде об'явлена всеобща мобілізація, вони знають, куди вони прибудуть, в яке підрозділення, на яку должність, знають вже свої функціональні обов'язки, чим будуть займатися. Чим мають стати загони і батальйони, і бригади територіальної оборони по ідеї, за ідеєю? Одна із задач, опять-таки, территориальной обороны, будет дать возможность развернуться стратегическому разворачиванию сил, которые смогут противостоять агрессии. Да? То есть они принимают бой, они наступают, атакуют. Это как будет уже стратегический замысел и решение Генерального штаба. Мы в этот момент мы возьмем под охрану определенные объекты, это и госадминистрация, и
предприятия Госрезерва, это энергостанции. Ну, это все, сборів... что обеспечивает жизнедеятельность. Під час сборів в том числе несли своїх... организация службы на блокпостах и усиление границы вместе с пограничниками. Під час своїх зборів ви вчите резервістів, в тому числі, даєте бойову підготовку. Для чого? Ха, очень интересный вопрос. Ну, для чего? Ну, во-первых, без боевой подготовки ребята не смогут выполнить свои функциональные обязанности. Я отлично помню, как в 2014 году мы приняли первый бой свой. Было абсолютно непонятно, что делать. Тобто, фактично, це резерв для Збройних сил, люди навчені у підрозділах територіальної оборони. Це будуть люди готові, в крайньому разі, в разі чого, піти в армію служити? А ніхто не запретить піти в армію служити, якщо чоловік приписан к нашому підрозділенню і рішить зв'язати дальнішу свою службу, пройдя службу в контракті, обыкновенном нормальном контракті, пожалуйста, он... Может принять такое решение. Будем искать просто замену, воспитывать других. Дякую вам за розмову. У День Збройних сил України ми говорили сьогодні з командиром батальйону територіальної оборони Харківщини Ігорем Колопетовим. Дякую і до побачення. Дякую.